Mipum siarnak a tumpi 27. Zelophehad ih fanu pawl. Joseph fapa Manasseh, Manasseh fapa Makir, Makir fapa Gilead, Gilead fapa Hepher, Hepher fapa Zelophehad a si. Zelophehad in fanu lawng a nei ih anmah tla cu Mahlah, Noah, Hoglah, Milkah le Tirzah an si. Cuih a fanu pawl cu Moses, puithiam Eleazar, hruaitu pawl le misenpi hmaiah puanthlam sangka ahcun an feh ih, "Kan pa in hramlak ah in thihsan zo, fapa pakhat hman a nei lo. Bawipa a dodaltu Korah ih dungthluntu lakah annih cu an tel lo. Anmah ih sual ruangah an thi a si. Fapa nei lo ruangah ziang hrangah so kan pa ih hmin cu a sungkhat lak ihsin a hloral ta ding? Kan pa ih unau lakah kannih khal covo in pe ve uh," tiah an dil. Cutikah an thu cu Moses in Bawipa a run. Bawipa in an hnenah, "Zelophehad fanu pawl ih an dilmi cu a dik a si. An pa ih unau lakah annih khal covo pe ve aw. An pa ih ro cu anmah in co hai seh. Cun Israel mi pawl cu sim awla mi pakhatkhat fapa nei lo ih a thi ahcun a ro cu a fanu in a co pei. Fanu a nei lo asile a unau in an co pei. Unau khal a nei lo a si ahcun a pa ih unau in an co pei. A pa khal unau a nei lo a si ahcun a sungkhat lakih a nai bik in a co pei ih anmah ih ta ah a cang ta pei. Himi cu Bawipa keimah ih thupekmi a si ih Israel mi pawl in an thlun dingmi daan a si," tiah a ti. Moses aiawh ah Joshua. Bawipa in Moses hnenah, "Abarim tlang ah hung feh awla Israel mi pawl hnenih ka pek dingmi ram cu va thlir aw. Na thlir ṭheh cun na u Aaron a nunnak a cem bangtukin nang khal a cem ve ding. Ziangahtile Zin hramlak ih ka thupekmi nan pahnih in nan el ruangah a si. Meribah ah Israel misenpi in in dodal tikah keimah ih thianghlimnak huham cu nan dinpi duh lo a si," a ti. Meribah cu Zin hramlak Kadesh ih cirhti a si. Cutikah Moses in, "Maw Bawipa, nunnak hmuahhmuah ih hramthoknak Pathian, na minung pawl hi tuukhaltu nei lo tuurual bangtuk an si lonak dingah mi hruai theitu le raldo tikih mi ho theitu mi pakhat hril hram aw," tiah a dil. Cutikah Bawipa in Moses hnenah, "Thiltitheinak a neihmi Nun ih fapa Joshua cu ko awla a lu parah na kut suang aw. Puithiam Eleazar le misenpi hmaiah cun dingter awla an zate ih hmaiah cun nangmah ih aiawhtu a si tinak thu than aw. Cun Israel misenpi in a thu an thlunnak dingah na thuneihnak hrekkhat cu amah pe aw. Joshua in puithiam Eleazar cu a rinsan zet pei ih Eleazar cun keimah ih duhnak theih dingah Urim le Thummim a hmang pei." Cuticun Joshua le Israel misenpi cu Eleazar in a ho pei ih amah ih thu in ziangtinkim ah an um pei, a ti. Bawipa ih thupekmi bangtuk cun Moses in a tuah ṭheh. Puithiam Eleazar le misenpi hmaiah cun Joshua cu a dingter ih Joshua ih lu parah a kut a suan ih amah ai run awtu dingah nemhngetnak a tuah. Mipum siarnak a tumpi 27.